inene. Le into yokurhexeza kwam yakuze ndifake koyona nkathazo mhlandabhaqwa enkosikazi. Ndiyayazi uba ingandidivosa kwangoko. Jonga nale fowuni yacima kuleli xesha. Itheni nale moto ngoku ngathi yagingqiza ifuna ukuma. Ayisoze ndenzele loo nto yini le kwampengempenge ngobusuku. Awundijonge. Yazi ke yaqhuma ingathi yatsha. Ngumhlola wantoni lo madoda ebusuku. Nobu budenge befowuni yam bucimile. Into endizawuthetha nabani le? Yini ke? Nantsi indlu ngathi yakhanya phaa phambilana. Ingathi kukho nomasilenge. Izinto zam ziyalunga ngoku. Mandicele nje lamqhubi anditsale undibheke endlini. Enye nenye. Hayi, awuphinda siyincokole ndawuphinda ndiyincokole nami endlini. Awuthi ke ndisondele. Zitheni zamnyama oluhlobo iifestire zale moto. Njengoba ndijikela apha emva kwayo. Khawuthi ndijikele ngakweli cala lomqhubi. Madoda, nali igazi liphuma apha ecaleni kwecango lale moto. Nangu nomngcunyu lapha kanye phambi kwe-windscreen. Ngumntu mosilulele phaa ngaphakathi. Bafundini noba bekhuthuzwa. Yaye kusavakala uba iseshushu nale moto. Caca into esandokwenzeka phambi uba ndimise. Khawuthi ke ndikhawuleze ndiqonkqoze kule ndlu. Imise le moto. Hleze ndingafumana uncedo. Khawuthi ndisondele. Into endizayithetha nabani lena madoda. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu. Nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa ngulubabalo Magwebu sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Bali lona elithi ukurhexeza kwam lonwabele. Hey, phamba ndivula icango kanye ndiqonkqoze apha. Mandiqale ndimamele ngoba kuyabonakala kwalapha ifestireni ukuba kukhona intshukumo ezenzekayo. Yaye kukhona umuntu othethayo kodwa ndimva kahle. Ingabe izigwindi ziselapha mhlawumbe okanye bezogwida apha. Khawuthi ndisondele ndimamele. Ndibhandinde 18 years yonke. Ndibhandindela lo mfazi emveni ukuba ebe imali ezizigidi ezingama50. Kanti ufuna ukwenza uvula zibhuqe njengoba ndibhandinda kwezazisele. Cacile into yoba indlu yam benguvula zibhuqe. Ndizawubulala kwandoda engenayo apha. Nabo bebengazi ukuba ndikhutshwe etrongweni. Ndizawubabonisa. Inokuba lilishwa endilifumene namhlanje. Ndimve kahle lo mntu uthethayo apha ngaphakathi. Uthi uza kudubula onke amadoda nganye nganye. Ndiwazela phi kwalo mzimba. Ingathi ngendichwechwa ndiphinde ndibuyele emotweni yam. Ngoba ndiyayiva kwayirhuluwa le isanuka. Ndichwechwa andingavuli nomnyango lo. Mandihambe. Nkosi yam lilishwa lantoni elindithathe kulo apha. Awunqandwanga ngumntu xa uzobona isidalwa sakho. Yima mhlekazi kancane. Namhlanje ndimoshakalelwe yimoto andibazi nabantu balomzi imise phaa imoto wam. Lilishwa lantoni lixolo mhlekazi. Qibini. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho ungaqhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelano apho khangela iPowerhouse SA. Enkosi ngendlebe.